Fyrsta deytið. Fyrsta deytið? Deyt og ekki deyt. Fyrsta stefnumót. Já, ég held ég bara að fara í bíó, klassist. Maðurinn lagði sig mikið fram við að elda fyrir mig mat, rosa góða mat. Og ég náttúrulega fjall alveg kylliflöt fyrir honum vegna þess að leiðin að hjarta konunnar er náttúrulega í gegnum maðan, eins og allir vita. Ég var ekkert mjög skotin í þessum gaur, en mér varst það bara eitthvað spennandi. Æskuvinur minn sem einhvern tímann bauð mér í bíó. Og líka eitthvað svo glata að fara á date í bíó. Af því þú ert náttúrulega ekkert að spá í myndinni. Þú ert bara eitthvað einn sjúklega stífur í sætinu og bara svona eitthvað, þú veist, einmitt þeirri svona snerting handar við fingur drengsins sem situr jafn stífur við hliðin á þér. Þetta er eitthvað einn algjörlega vonlaust dæmi. Bráðin í sætinu bara, shit, hvað þetta er orðið alvarlegt. Svo fór á spjallum alls konar og ég fór alltaf að tala um mjög svo dark hluti sem tengjast engu sambandsdæmi á neinn hátt. Svo bara urðum við kærustupar og þá hætti minn maður bara elda. Ég vaknaði alveg í svita kófi morgunin eftir mér þess að ég var bara hvað varst að segja við stelpunar? Svo held ég að það hafi bara verið svona eitt eitt í viðbót þangatlega ég sagði honum að við myndum ekki verða lífsförunautar. Svo er Óskar ástöngin af dýralækninu sínum. Nú? Og ég er ekki ástöngin af dýralækni. Ég var einmitt að gera grín af fyrsta kossunum mínum, núna helgina. Ég man eftir einum sleik. Fyrsti kossin. Ok, fyrsti kossin, það er hérna. Ég var náttúrulega skotin í vandraúlingnum. Hann var sendur í sveit og ég bjó í sveit. Hann var ég alltaf ungur, en ég náttúrulega bjó út á landi. Ég sem sagt kyssti strák sem var, þú veist, frændi annars stráks sem var nýhætt með. Og hún var eldri en ég. Og það var allt svona mjög vandræðalegt. Og við kyssti þetta í útilegu og svo næstir í hittan, þá sagði ég þessa klassísku setningu. Getum við ekki bara verið vinir? Þannig var svona rosa drama eftir á. Ég þurfti svona eiga samtal á tröppum MR hví ég hefði stungið rýting í hjarta hans þetta kvöld. Ég bara delete þetta úr heilanum þegar þetta er liðið. Ég á mjög mörg vandræðileg augnablik.